Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа талӑкра 78 ҫын чирленӗ. Ҫак хӑрушӑ чире пула 10 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем 72-н. Ҫапах та тухтӑрсем чылай чухне юн тытӑмӗ хавшанине, чӗре чирӗсем аталаннине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр хут ҫак амака ҫаклатас мар тесен сыхлӑх эмелне яма сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Геннадий Константинов ӗмӗр тӑршшӗ хут ӗҫӗпе ӗҫленӗ. Спортпа яланах тачӑ ҫыхӑнура. Шала кайнӑ чирсем аптӑратман. Пӗлтӗр вара мӑшӑрӗпе пӗрле раштав уйӑхӗнче кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ. Ҫапах та кил хуҫи больницӑна кайиччен хӑйне хӑй интернетри ҫӑлкуҫпа усӑ курса сипленӗ. Чӗри таппи 140 таран ҫӗкленнӗ. Пурпӗрех васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнтерме тивнӗ. Иртнӗ ҫул эпӗ коронавируспа чирлесе ирттертӗм. Ун хыҫҫӑн чӗре чирӗсем пуҫланчӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӑҫал ман каймалла операцине Питера. Вот. Унта кайиччен маларах ӗнтӗ коронавирусран прививка тума шутларӑм. Прививка туни лайӑх. Эп хама хам сыхлас теп, урӑх чирлес мар теп. Виҫӗ тапхӑрпа сипленме тивет унӑн халӗ. Кӗҫех Питӗрти больницӑна операцие выртмалла. Ҫавӑнпа та «Спутник V» сыхлӑх эмелне шала ярас ыйтӑва вӑл ҫирӗппӗн хӑйӗн валли татса пачӗ. Кӗркунне 2020 ҫулта Геннадий Николаевич Константинов ковид чирӗпе питӗ хытӑ чирлесе осложнени илнӗ чӗре ҫине. Чӗре тӗрӗс мар ӗҫлеме тытӑннӑ. Часто в 30%, как правило. Кӑшӑллӑ вирус час-часах чӗрене йывӑрлӑх парать. Ку кӑтарту 30% таран ҫитрӗ. Кӑшӑллӑ вирус чӑтса ирттернӗ ҫынсен вӑраха кайнӑ шалти чирсем те вӑй илме пуҫлаҫҫӗ. Уйрӑмах чӗрепе юн тытӑмӗн чирӗсем ҫынна вӑйран яраҫҫӗ, чӗре ӗҫӗн ритмӗ пӑсӑлать. Геннадий Константинова тухтӑрсем панӑ канашсене шута илме тата Питӗре кайма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Сыхлӑх эмелне ятӑм, хама лайӑх туятӑп тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Николай Скворцов.